Aktualmente nos ta den e fase tres. E situashon ta hopi kritiko. Nos tin dos intensive care aktualmente, di kual un intensive care na e banda bieu i na e di dos banda di intensive care nos tin riba B dri unda ku tabata e covid afdeling. Na e momentunan aki nos tin sufisiente mashin, pero ya e personeel no sta pegá. Nos no tin sufisiente personeel pa intensive care òf e afdelingnan, lokual ku ta hiba ku nos ta bezig ta tresiendo e verpleegkundigenan di otro poliklinische diagnostische afdeling, di echokamer, diagnostisch longfunctie, nos ta trese nan pa traha akinan. Ku konsekuensia ku e opname di e pashèntnan ku tin semispoed òf reguliere operaties, ingrepen i diagnostiek no por bai dor. Den último lunanan, desde diestres di mart, nos a mira ku hopi pashènt a muri i hopi pashènt lo bai muri en espera di un manera mas splika kaba un operashon ku no ta agudo, ku no ta akut. Pensa riba kanser, pashèntnan ku tin kanser ku aktualmente no por wòrdu operá, ora ku nan yega na turno e kanser por a zai uit kaba. Pensa riba un pashènt ku tin un breuk, ku mester wòrdu operá di un breuk, pero el a haña komplikashon, el a muri en espera di su operashon. Dus e situashon ta hopi grabe. Normalmente komo speshalista di pulmon, dòkter Schwengel, dòkter Becker i mi persona nos tin djesun kama pa long pashènten. E siman aki el a eskalá te 44 kama pa long pashènt. Esei ta duna zero espasio pa siruhanonan, kardiólogonan, internista, gastroenterologonan por hasi e tratamentu i diagnóstiko nesesario pa e kuido esenshal di nos pashèntnan. Mi ta urgi pueblo di Aruba pa por fabor keda bo kas. Si bo no tin ku bai traha òf bo no tin ku bai buska nada afó, keda bo kas. I si bo ègt tin ku sali, tene bo mes na distansia. Si no ta posibel, purba tòg i usa bo masker. Pashèntnan ku ta positivo, por fabor isolá bo mes na bo kas. Protehá bo mama, bo oma, bo ruman. Isolá bo mes. Si bo ta positif, keda bo kas. No sali fi kas bai supermerkado. No sali fi bo kas bai bisa bo dòkter di kas ku bo tin covid, paso e ta bai haya sa for di DVG. Pashèntnan ku ta den kuarentèna, ku ta bisti masker, si bo tin síntoma, keda bo kas. Yama bo dòkter di kas, e ta mèld bo an na DVG. Bo lo bai hasi bo tèst den ménos di 48 ora. Mi ta urgi esaki pasobra e ta yegando hopi serka. Nos amigonan, nos famianan ta letterlijk muriendo ahogá dor di e covid na kas. Na unda ku pashèntnan di edatnan haltu, pashèntnan ku kanser metastatiko, pashèntnan ku no ta mobil. Den momento aki pavia ku hospital ta yen, hunto ku dòkternan di kas nos a disidí di trata nan na kas, duna nan oksígeno na kas, e antibiótiko na kas, pasobra hospital ta yen. Bo por bisa ku tin tantu kama, pero bo mes tin bo personeel. Awor aki nos personeel ta wòrdu overbelast, e personeelnan ku tambe ta covid positif. Dus mi ta urgi pa por fabor keda bo kas. Protehá bo famia, kòrda laba bo man, zòrg pa bo bisti bo masker i si bo no tin ku sali mi ta urgi Aruba pa por fabor pa e komende kuater simannan hasi bo mes un toke de keda.